Иртнӗ канмалли кунсенче Ҫӗмӗрлере пушар тухнӑ. МОПР урамри 16 хваттерлӗ йывӑҫ ҫурт ҫуннӑ. Пӗр ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, тепри больницӑра сипленет. Пушар июнӗн 15-мӗшӗнче 13 сехетре тухнӑ. Йывӑҫ ҫуртра уйрӑмах тӑватӑ хваттер шар курнӑ. Вӗсем пурте иккӗмӗш хутра вырнаҫнӑскерсем. Пурӗ ҫуртра 28 ҫын пропискӑра тӑнӑ. Вӗсенчен 25-шӗ кунта пурӑннӑ. Пӗр хваттерте 25 ҫулхи арҫын виллине тупнӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ӑна сӗрӗм тивнӗ. Следстви комитечӗн служби пушар шӑп ҫав хваттертен тухнӑ тесе шутлать. Халӗ пушар тата вилнӗ ҫын тӗлӗшпе тӗрӗслев пырать. Шар курнӑ ҫынсене вӑхӑтлӑх пурӑнмалли ҫуртпа тивӗҫтернӗ. 12 ҫын мӗнпур пурлӑхне ҫухатнӑ. Шӑматкун 13 сехет 5 минутра Ҫӗмӗрле хулин МОПА урамӗнче 31-мӗш ҫуртра пушар сиксе тухнӑ. Ҫунакан пӳрт патне пушарнӑйсем вӑхӑтра ҫитнӗ. Ҫуртра пулнӑ 12 ҫынна ҫӑлма пулӑшнӑ. Пушара пула тӑватӑ хваттер ҫунса пӗтнӗ. 62 ҫулхи арҫын аманнӑ, унӑн 25 ҫулхи тӑванӗн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, пушарӑн сӑлтавӗ сигарет туртнӑ чухне асӑрханусӑр пулнинче. Тепӗр пушар ҫав кунах ирхине Канаш хулинче тухнӑ. 34-ри арҫын ҫемҫе пукан ҫинче сӳнтермен пирус тӗпне хӑварнӑ. Пушарнӑйсем ҫулӑма хӑвӑрт сӳнтернӗ пулин те хваттер хуҫи пиҫсе кайма ӗлкӗрнӗ. Аса илтеретӗп, кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 481 пушар пулнӑ. Вут-ҫулӑмра 46 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫакна шута илсе МЧС ӗҫченӗсем пурне те сыхӑ пулма ыйтаҫҫӗ.